So I'm going to switch to Benin because it's a no language party, right? I'm just speaking English for those who cannot understand the Edo language. Wa ya bi tota. Ọ vbe vbe ikpo. Ukpọn ne imẹ yọ na, ọ na tie ukpọn Ẹdo, ne ima ni khu Ẹdo yọ. Sokpan I ma mu okuku vbe na. Okhuo ne ọ ka suẹn mu okuku rrie party ọghe Ẹdo na. But okuku vbe ọre Nigeria, mẹ miẹn ye Nigeria. Wa gbe o. A ye weave-on ya mu okuku a tie uwẹbu. So, ma na miẹn ne ivbi Ẹdo na vbe wẹ, a ye ivie wẹ rrie oya. Wẹ na ghi miẹn ovbi Ẹdo ye ivie, uwẹ ghe tọ wẹ izọmọ. Ra tọ wẹ burial. Ẹhẹn, ọ wo gie ọmwẹ. A wo gie ọmwẹ, a vbe wẹ izọmọ. Ọ na vbe a wẹ erha ọmwa wu, erha ọmwa wu. A na mu ivie ye unu, a ye ivie wẹ rrie oya. Ovbi mwẹ ne ọ lele mwẹ rre na, emwi Ẹdo ọghẹ a tie ivie, a ye ivie rre oya. Wa ya wẹ ẹse, wa bi tota o. Ọ vbe rhie ikpọ wa sẹ logbe. Ọ gha tọ kpẹre. Isẹ. Wa lahọ, a i ka tọ ba tọ kpẹre, vbe a khian suẹn ẹmwẹ na ta, ọ vbe a khian suẹn speech. You say it at the end of your speech. Ọ gha tọ kpẹre is the last thing you say, and once you say ọ gha tọ kpẹre, your speech has come to complete end. Thank you very much. Wa ya wẹ ẹse o.